Cześć, witam Was na kanale Smart Test. W dzisiejszym odcinku zapraszam Was do recenzji tunera Deco TV Pro 2. Jak może pamiętacie, rok temu prezentowałem Wam recenzję modelu Deco TV Pro, modelu, który cieszył się bardzo dużym zainteresowaniem z Waszej strony. No i teraz producent właśnie wprowadził na rynek nową wersję Pro 2, którą dzisiaj będziemy mieli okazję sobie potestować. Na początek, jeżeli chodzi o zawartość zestawu, to bardzo podobnie jak w ubiegłym roku. Mamy w zestawie dekoder, pilot zdalnego sterowania, przewód HDMI, instrukcje obsługi i są też baterie do pilota tego zdalnego sterowania, czyli jak widzicie zestaw kompletny, nic więcej nie musicie dokupować. Chyba że chcielibyście korzystać z funkcji internetowych w tym dekoderze, no to wówczas możemy sobie dokupić zewnętrzną antenę Wi-Fi, na przykład taką marki Deco, która pozwoli nam na dostęp do internetu na tego typu urządzeniu. Teraz może pokrótce zobaczmy sobie budowę, wykonanie tego dekodera. Zobaczmy, co się zmieniło w porównaniu do konstrukcji z ubiegłego roku. Jak widzicie, front dekodera jest praktycznie taki sam. Mamy na froncie złącze USB, 3 przyciski do zarządzania funkcjami dekodera oraz wyświetlacz. Od góry metalowa obudowa, podobnie jak po bokach. Tutaj żadnych złącz nie znajdziemy. Od spodu nadal brak podgumowanych nóżek. Natomiast zmiany, z tego co widzę, zaszły na tylnej tutaj części dekodera, ponieważ w tym miejscu mieliśmy w poprzedniej wersji złącze SPDIF, wyjście dźwięku tutaj cyfrowe, natomiast teraz zrezygnowano z tego wyjścia i mamy drugie złącze USB, na przykład do podłączenia dysku zewnętrznego, czyli możemy teraz jednocześnie korzystać z podłączonego dysku pamięci USB i na przykład anteny Wi-Fi. Pozostałe złącza zostały bez zmian, czyli mamy wejście antenowe z przelotką, wyjście HDMI oraz wyjście tutaj z kart dla starszych telewizorów. Nadal mamy wbudowany wewnątrz zasilacz, czyli przewód zasilający zintegrowany z dekoderem. Nie potrzebujemy żadnych zasilaczy zewnętrznych. Teraz jeżeli chodzi o pilota zdalnego sterowania, to tutaj praktycznie również ta sama konstrukcja charakterystyczna dla odbiorników marki Deco, czyli duże przyciski podgumowane, nie klikające, czyli cicho pracujące. Od góry blok przycisków programowalnych do zaprogramowania podstawowych funkcji naszego telewizora. Następnie przyciski multimedialne, główny joystick do zarządzania, przyciski menu, exit, info, EPG po bokach, zarządzanie dźwiękiem, zmiana kanałów, przycisk PVR, gdzie dostaniemy się szybko do naszych nagrań, no i przycisk do nagrywania. Od spodu blok przycisków numerycznych. Tak więc może przejdźmy sobie od razu do podłączenia dekodera do telewizora, no i zobaczmy jego działanie. Dekoder, jak widzicie, mam już podłączony do telewizora za pomocą przewodu HDMI. Podłączyłem też do dekodera antenę telewizyjną oraz podłączyłem sobie też od razu pamięć USB, żeby pokazać Wam nagrywanie na tym dekoderze. Jeżeli ktoś jeszcze nie wie, jak tego typu dekodery podłączyć do telewizora, to na moim kanale znajdziecie odrębny film pokazujący, jak takie dekodery podłączyć. Zresztą link zamieszczę Wam również pod tym filmem. Teraz, jak widzicie, mamy pierwszy ekran instalacyjny, gdzie możemy wybrać sobie od razu kraj, język OSD. Możemy zaznaczyć w tym miejscu, czy chcemy wyszukiwać wszystkie kanały, czy tylko kanały FTA. I zauważcie, dekoder może wyszukiwać kanały telewizji naziemnej w standardzie DVB-T2, jak też kanały telewizji w standardzie DVB-C. My oczywiście zajmiemy się telewizją naziemną. Możemy od razu na tym etapie włączyć zasilanie anteny, jeżeli korzystacie z anteny ze wzmacniaczem. No i następnie przechodzimy sobie już do wyszukiwania kanałów telewizyjnych. Tutaj klasycznie kanały telewizyjne wyszukują się po lewej stronie, kanały radiowe po prawej. Po zakończeniu wyszukiwania, jak widzicie, wszystkie kanały pojawiły się na liście kanałów. Są ułożone w poprawnej kolejności według LCN. I może teraz sobie jeszcze zobaczmy na tą listę, czy wszystkie kanały rzeczywiście zostały poprawnie wyszukane. Jak widzicie, poszczególne tutaj multiplexy, poszczególne kanały z tych multiplexów pojawiły się na liście.
Zobaczmy na multiplex 8, tutaj kanały WP też bez problemu został wyszukany. I jeszcze może zobaczmy sobie kanał Wydarzenia 24, również został wyszukany. Czyli jeżeli chodzi o wyszukiwanie kanałów, układanie listy kanałów, jak najbardziej ok. Możemy oczywiście wyszukiwać na tej liście kanały, możemy je edytować i możemy też przejść od razu do pozycji EPG, przycisk czerwony na pilocie. Ok, to teraz może zobaczmy sobie, jak wygląda czas reakcji na pilota, czyli zmieniamy kanał i zobaczmy, ile to będzie trwało. Około tutaj 1,5 sekundy, myślę maksymalnie do 2 sekund, czyli na bardzo przyzwoitym poziomie, jeżeli chodzi o czas zmiany kanałów. Zresztą zobaczcie tutaj dokładnie. Przyciskamy przycisk i kanał zostanie zmieniony. Jeżeli są kanały z jednego multiplexu, to jak widzicie trwa to znacznie szybciej, praktycznie zmiana kanałów błyskawiczna. I co ważne, po zmianie kanałów nie zauważyłem tutaj jakiegoś spowolnienia obrazu. Od razu mamy płynne odtwarzanie tego materiału wideo, więc to na pewno na plus, jeżeli chodzi o działanie tego tunera. To teraz może sobie przejdźmy do info i do EPG. Info podstawowe, czyli widzimy oczywiście pasek postępu danego programu, informacje o nadawanym programie, o następnym w kolejce, jest też numer kanału, jego nazwa. Dużo informacji, ponieważ widzimy, jakim kodekiem dany kanał jest kodowany. Mamy też aktualną datę, godzinę oraz rozdzielczość. Drugie przyciśnięcie przycisku info rozwija nam pełen opis i tutaj jak widzicie jest reżyser, są aktorzy, jest tutaj rok produkcji, jest pełen opis, więc tutaj myślę, że czytelność jak najbardziej ok. No i trzecie przyciśnięcie info pokazuje nam siłę i jakość sygnału oraz współczynnik BER, czyli widzimy, jak ten dekoder działa z naszą anteną. Ok, to teraz może przejdźmy sobie do kolejnej funkcji, czyli do EPG. EPG myślę, że bardzo dobrze Wam już znane z tego typu dekoderów, czyli mamy tutaj podgląd aktualnie oglądanego kanału, mamy listę kanałów oraz informacje, co na danym kanale w danym momencie jest nadawane. Obok podglądu po prawej stronie jest też oczywiście informacja na temat tego kanału i nadawanej pozycji programowej. Jeżeli tutaj zmienimy kanał, to niestety w podglądzie również zmieni nam się odtwarzany kanał i to jest trochę na minus, natomiast opisy oczywiście tutaj jak najbardziej ok. Kolejny kanał, czyli również mamy program telewizyjny, podgląd i widzimy, w jakich godzinach ten program jest nadawany. Jeżeli przejdziemy sobie w prawo kursorem, to możemy sobie tutaj przeglądać poszczególne pozycje programowe dla tego kanału na dzisiejszy dzień lub też na kolejne dni tygodnia. Przycisk żółty na przykład zmienia nam kolejny dzień i w taki sposób możemy sobie sprawdzać program dla kolejnych dni na najbliższy tydzień. Przycisk zielony cofa nam tutaj dni do tyłu i możemy sobie na bieżąco podglądać, co jest nadawane. Oczywiście z tej pozycji możemy sobie też programować nagrania, przycisk czerwony na pilocie i teraz możemy sobie zaprogramować odtwarzanie lub zaprogramować sobie nagrywanie takiej pozycji programowej. Jak widzicie, tutaj te opcje poniżej są nieaktywne, natomiast będziemy je mogli później sobie edytować już z pozycji samego tego okna, gdzie widzimy wszystkie zaprogramowane nagrania. Cofamy się teraz do tyłu, informacja czy zapisać to ustawienie, klikamy OK i w tym momencie to ustawienie zostało dodane do listy nagrań, jest przycisk czerwony, natomiast jeżeli byśmy na przykład ustawili sobie tylko przypomnienie, to zobaczcie, znowu rezerwujemy kanał, ustawiamy odtwarzanie, klikamy Exit, żeby zapisać, OK i teraz mamy kropkę zieloną, czyli ta pozycja zostanie nagrana, natomiast na tej pozycji zielonej dekoder o tej godzinie nam się przełączy na wybrany przez nas kanał. To teraz może przejdźmy sobie do funkcji Time Shift. No i zobaczcie, ten przycisk czerwony na pilocie, zatrzymujemy odtwarzanie materiału na żywo. Mamy tutaj oś czasu, na której będziemy widzieli aktualny postęp naszego materiału, który nadawany jest na żywo. I teraz zobaczcie, po odblokowaniu nagrania widzimy, że w czasie rzeczywistym to nagranie ma już 38 sekund, natomiast my jesteśmy teraz aktualnie na 9 sekundzie.
Po tej osi czasu oczywiście możemy się poruszać za pomocą tego głównego joysticka i jak widzicie, na przykład cofamy się do początku nagrania, klikamy OK i odtwarzamy sobie materiał jeszcze raz. Tak więc w dowolnym momencie tej osi czasu możemy rozpocząć lub też zatrzymać nagrywanie. Funkcja Time Shift w tym dekoderze nie działa automatycznie, musimy ją, pamiętajcie, za każdym razem uruchomić ręcznie na każdym kanale, jeżeli chcemy z niej korzystać. Teraz jeżeli chodzi o nagrywanie, przycisk Rec nagrywania na pilocie, rozpoczyna się nagrywanie. Trwa ono domyślnie 2 godziny, natomiast jeżeli sobie jeszcze raz przyciśniemy przycisk nagrywania, to możemy ten czas sobie zmienić. Na przykład ustawmy sobie, nie wiem, 5 godzin i wówczas takie nagranie będzie trwało 5 godzin. Możemy tutaj dokładny czas sobie ustawić. Przycisk Stop na pilocie kończy takie nagranie i zostanie ono zapisane na naszym dysku zewnętrznym. Teraz przycisk PVR pozwala nam szybko dostać się do naszych nagrań i zauważcie, tutaj mamy listę nagrań, które zrealizowaliśmy, akurat 2 pozycje i co ważne, mamy w nagraniach pełne tytuły nagrań wraz z numerami odcinka i wszystkimi opisami. Na końcu jest data, czyli nie musimy się zastanawiać, co to było za nagranie, tylko możemy dokładnie sobie sprawdzić tytuł tego nagrania, sezon odcinka, numer odcinka, z jakiego kanału też nagrywaliśmy. Więc bardzo duży plus za właśnie tą opcję nagrywania. To teraz może zobaczmy jeszcze, jak wygląda menu tego tunera i jego ustawienia. Pierwsza zakładka wyszukiwanie kanałów, tutaj chyba nie trzeba tego nikomu tłumaczyć. Wyszukiwanie kanałów telewizji naziemnej lub kanałów telewizji kablowej. Przy wyszukiwaniu kanałów naziemnych możemy tutaj oczywiście korzystać zarówno z filtrów kanałów, jak też na przykład z wyszukiwania automatycznego, które już przeprowadzaliśmy, lub też wyszukiwania ręcznego. Kanały od 5 do 70 są wyszukiwane, więc pełne pasmo jest tutaj przeszukiwane. Wszystkie multiplexy będą Wam bez problemu na tym dekoderze działały. Następnie, jeżeli chodzi o DVB-C, tutaj również wyszukiwanie automatyczne lub też ręczne i też możemy sobie tutaj ustawiać częstotliwości i pozostałe parametry. Wychodzimy dalej. Edycja kanałów. Kanały oczywiście możemy sobie edytować, układać według własnej kolejności na liście kanałów. Możemy na przykład któreś kanały pomijać, możemy któreś zablokować i możemy też tworzyć listy kanałów ulubionych. Pamiętajcie, że żeby zmieniać kolejność kanałów na takiej liście, to musimy wyłączyć funkcję LCN, żeby numeracja kanałów została poprawna, więc tutaj na to zwracam Waszą uwagę. Tak działa to we wszystkich dekoderach DVB-T2. Natomiast jeżeli chodzi o listy kanałów ulubionych, przycisk 5 na ekranie, zaznaczamy kanał, klikamy OK i możemy go dodać do jednej z tych już gotowych list kanałów. One niestety nie są przetłumaczone na język polski, ale myślę, że to nie będzie jakiś duży dla Was problem. Lub do którejś z tych list kanałów, które nie są opisane, są tylko ponumerowane. I maksymalnie takich list kanałów jest 23 plus te kilka kanałów opisanych, czyli około 30 list kanałów możemy sobie stworzyć na tym dekoderze. Kolejna zakładka. Ustawienia. I tutaj może sobie zobaczmy, co możemy sobie w tym dekoderze ustawić. Oczywiście język oprogramowania, język OSD. Możemy sobie ustawić standard telewizji i tutaj mamy domyślnie 720p w tym momencie. Może sobie od razu przestawmy na 1080p, ponieważ to jest akurat natywna rozdzielczość tego monitora. Współczynnik telewizji 4:3, 16:9. Zostawmy 16:9. Tryb proporcji. Tutaj możemy zostawić ten automat lub też wybrać ręcznie panorama lub też pan scan. Poziom głośności ogólny lub dla poszczególnych kanałów. SPDIF HDMI, czyli dźwięk poprzez HDMI cyfrowy. AC3 auto, AC3 włączone dekodowanie i obejście AC3, czyli wyłączone AC3. TV z kart, czyli wyjście na tym złączu analogowym, tym wyjściu z kart. Może być sygnał CVBS lub też RGB i w tym miejscu możemy też włączyć lub też wyłączyć audiodeskrypcję. Blokada i tutaj możemy sobie włączyć blokadę kanałów, możemy tylko włączyć, wyłączyć i nie ma z tego co widać tutaj żadnych innych ustawień. Możemy zmienić hasło do tych zablokowanych kanałów. Ustawienia czasu, nagrywanie.
Jeżeli chodzi o nagrywanie, tutaj możemy włączyć tą funkcję Time Shift i możemy też włączyć nagrywanie sekcji, czyli po wyjściu z funkcji Time Shift ten materiał może zostać zapisany jako nagranie na naszym dysku. Czas trwania nagrania to jest ten domyślny czas, który się za każdym razem wyświetla, który możemy zmienić podczas nagrywania i informacje o naszym dysku. Ustawienia timera. To są właśnie te nasze nagrania, które sobie zaprogramowaliśmy w OSD i z tego miejsca takie nagrania na przykład możemy sobie już edytować za pomocą przycisku żółtego, czyli możemy na przykład zmienić datę rozpoczęcia takiego nagrania, czas rozpoczęcia takiego nagrania, czas trwania takiego nagrania. To wszystko możemy sobie już z tego miejsca edytować. Ustawienia panelu, czyli ustawienia tego naszego wyświetlacza na dekoderze, który tutaj widzicie. Możemy ustawić jasność tego wyświetlacza, może być wysoka, niska lub też średnia, więc jeżeli zbyt mocno dla Was ten wyświetlacz świeci, to możecie obniżyć jego jasność. Wyświetlacz LED może wyświetlać godzinę, czas lub też numer kanału. Zegar w trybie czuwania, czyli czy chcemy po tutaj wyłączeniu dekodera, aby na wyświetlaczu wyświetlała się godzina, czy też wolimy, żeby ten wyświetlacz nam się w ogóle nie uruchomił. No i ostatnia tutaj funkcja to jest włącz-wyłącz. Możemy zaprogramować sobie automatyczne włączenie i wyłączenie dekodera o danych godzinach. Aktualizacja oprogramowania poprzez USB. W tym miejscu jest też reset do ustawień fabrycznych oraz możemy sprawdzić informacje o naszym systemie. Jak widzicie, najnowsze oprogramowanie jest ograne 9 czerwca tego roku. Kolejne zakładki to są już ustawienia sieci, pogoda, YouTube, IPTV. Są to opcje, które będą Wam działały po podłączeniu do dekodera anteny Wi-Fi, anteny zewnętrznej i połączeniu się z internetem. Zresztą za chwileczkę Wam to pokażę. Natomiast w dolnej zakładce dostęp do mediów, czyli naszych nagrań wideo, to już widzieliśmy, ponieważ mamy na pilocie też przycisk PVR. To jest dokładnie ta sama funkcja. Następnie mamy dostęp do materiałów wideo na naszych dyskach zewnętrznych, do muzyki na dyskach zewnętrznych oraz przeglądarkę zdjęć, jeżeli takie zdjęcia na dysku sobie podłączycie. W ustawieniach to by było tyle. Teraz chciałem Wam pokazać jeszcze może czas uruchomienia się tego dekodera, czyli wyłączymy sobie nasz dekoder. Jak zawsze weźmiemy sobie stoper. No i teraz power, czas start i zobaczmy, ile dekoder potrzebuje na uruchomienie się od momentu włączenia do momentu pojawienia się obrazu. OK, jak widzicie jest to 15-16 sekund, czyli bardzo przyzwoity czas, jeżeli chodzi o czas uruchomienia się tego dekodera. I teraz jeszcze informacja odnośnie HBB TV. Oczywiście ten dekoder nie obsługuje funkcji HBB TV, czyli tej telewizji hybrydowej. To nie jest tego typu dekoder, zresztą na rynku są tylko dwa dekodery, które tą funkcję obsługują. No i oczywiście one są kilkukrotnie droższe od tych podstawowych dekoderów telewizyjnych, więc te portale jak Go, HBB TV, Polsatu, jak te wszystkie kanały na przykład nadawane w ramach HBB TV, jak TVP Historia 2, Kultura 2, ABC 2, to oczywiście Wam w tym dekoderze nie będzie działało, podobnie jak CDA Premium czy też TVP Go. O tym Wam tylko wspominam, ponieważ często pytacie i prosicie, żeby powiedzieć o tym w recenzji. Ok, to teraz sobie jeszcze może podłączymy tą antenę Wi-Fi i pokażę Wam ustawienia sieci internetowej i działanie właśnie tych aplikacji multimedialnych. Ja mam tą antenkę Deco, może sobie ją tu podłączę z przodu. No i teraz zobaczcie, antena jest podłączona, przechodzimy do ustawień sieci. W tym momencie możemy wybrać urządzenie Wi-Fi, tryb włączony, rodzaj DHCP, więc przechodzimy do skanowania, przycisk zielony. Urządzenie wyszukuje nam wszystkie sieci Wi-Fi w okolicy. Ta antenka działa tylko w paśmie 2,4 GHz, więc jeżeli Wasz router nadaje w dwóch sieciach, no to tylko te 2,4 GHz będzie rozpoznawane. Wybieramy swoją sieć, klikamy OK, następnie przechodzimy do hasła, klikamy znowu OK i teraz musimy wpisać z tej klawiatury hasło do naszej sieci Wi-Fi. Po wpisaniu hasła klikamy zapisz to hasło i w tym momencie
dekoder łączy się z naszym internetem, z naszą siecią Wi-Fi. Po połączeniu możemy już wyjść z tego okna i od tego momentu mamy już dostęp do internetu w tym dekoderze. Pogoda. Możemy sobie sprawdzić pogodę na dzień dzisiejszy, na kolejne dni tygodnia dla wybranej lokalizacji. Oczywiście możemy tą lokalizację sobie zmienić pod własną. Następnie aplikacja YouTube. Aplikacja taka jak w większości tutaj dekoderów DVB-T2, czyli bardzo prosta. Mamy tutaj co prawda nieprzetłumaczone te wszystkie nazwy, natomiast jeżeli chodzi o samo działanie, to jak najbardziej jest możliwość skorzystania z tej aplikacji. Przycisk czerwony, wchodzimy do ustawień. Tutaj możemy sobie wybrać region lub pozostawić tutaj w automacie. Wszystkie kraje są tutaj do wyboru. Możemy oczywiście też wybrać sobie Polskę. Nie ma z tym najmniejszego problemu. Zobaczcie. Następnie rozdzielczość. Maksymalnie 1080p możemy wybrać. No i też czy odtwarzać raz, czy też zapętlać, to możemy sobie pominąć. Wychodzimy i teraz próbujemy coś sobie wyszukać. Przycisk OK. No i na przykład jakieś tutaj demo sobie może wyszukajmy. Czyli mamy 4K demo. Zatwierdzamy OK. No i teraz zobaczmy, czy to wyszukiwanie rzeczywiście działa w tym dekoderze. No i jak widzicie, wszystkie materiały nam się bez problemu wyszukują. Wybieramy tutaj pierwszy materiał. Próbujemy go odtwarzać. No i zobaczcie, materiał nam się tutaj bez problemu odtwarza. Oczywiście nie jest to rozdzielczość 4K, tylko jak widzicie maksymalnie 720p. Pomimo że materiał jest nadawany w wyższej rozdzielczości, to jest maksymalna rozdzielczość, z jaką ten dekoder jest w stanie wyświetlić materiały z aplikacji YouTube. Natomiast jak widzicie, płynność odtwarzania, kolory, jakość obrazu naprawdę na przyzwoitym poziomie. Więc jeżeli potrzebujecie prosty odtwarzacz do aplikacji YouTube, do oglądania filmów z YouTube, to jak widzicie Deco TV Pro 2 całkiem nieźle sobie z tym radzi. Możemy oczywiście tu się poruszać po tej osi czasu, przewijać materiał do przodu, do tyłu, odtwarzać sobie od wybranego momentu, czyli jak widać ta funkcjonalność jest jak najbardziej zachowana. Ok, wiemy już, że działa aplikacja YouTube, to jeszcze może przejdźmy sobie do ostatniej aplikacji IPTV. Jeżeli macie jakieś tutaj listy kanałów po IPTV, jakieś własne lub też pobraliście sobie jakąś darmową listę, to możecie tutaj z pendrive'a, przycisk na przykład niebieski, importować sobie taką listę. Ja mam tu taką darmową, przykładową listę pobraną z jakiejś strony. No i teraz zobaczcie, lista nam się załadowała. Mamy dostęp do kanałów internetowych. No i spróbujmy sobie tutaj cokolwiek otworzyć. Zobaczymy, czy nam się uda takie odtwarzanie. No i jak widzicie, mamy odtwarzanie materiałów z internetu. Tutaj akurat kanał 4TV. No i tutaj zobaczmy na tej naszej liście. Mamy tutaj jakieś telewizje też polskie, telewizje też regionalne, jeżeli chodzi o telewizję. No i jak widzicie, materiał też się odtwarza, kanał się nam odtwarza na żywo. Czyli jak widzicie, możemy w bardzo łatwy sposób rozszerzyć listę kanałów telewizji naziemnych o właśnie kanały internetowe. Czyli kolejny plus, jeżeli chodzi o zakup tego dekodera. Ok, i na dzisiaj to by było tyle, jeżeli chodzi o tą recenzję dekodera Deco TV Pro 2. Jak widzicie, dekoder poprawnie wykonany, szybki czas działania, szybka zmiana kanałów i też szybkie uruchomienie się dekodera z trybu standby. Mamy tutaj poprawnie ułożone listy kanałów według LCN. Wszystkie kanały zostały wyszukane. Jakość głowicy wydaje się na całkiem przyzwoitym poziomie, aczkolwiek pamiętajcie, że ja mam bardzo blisko do nadajnika, więc trudno mi to tak naprawdę dokładnie zweryfikować. Kolejny plus za działanie funkcji nagrywania, ponieważ jak widzieliście, mamy w nagraniach nie tylko daty nagrań, ale też pełne tytuły, więc tutaj należy wyróżnić oczywiście ten dekoder na tle konkurencji. Dobrze działa też tutaj funkcja Time Shift w tym dekoderze. No i na pewno plusem są też te funkcje internetowe po dokupieniu sobie dodatkowej zewnętrznej anteny Wi-Fi, czyli poprawne działanie aplikacji YouTube oraz działanie, jak widzieliście, też telewizji IPTV. Tak więc z mojej strony na dzisiaj to by było już tyle. Ja Wam oczywiście dziękuję jak zwykle za uwagę.
Jeżeli materiał Wam się podobał, to proszę Was o łapki w górę, o subskrypcję kanału i do zobaczenia już niedługo przy okazji kolejnych recenzji na kanale Smart Test. Cześć!